11 Mandai ni MLA borom gwnangjwk Swapna Debbarma ni saktharma bai Jirania Sri Sri Santikali ashromo rwng swrwngnairokno swikong swibwlairok bagwi kha. O ashromo tongo bebagwi khorok sara snichi hai rwng swrwngnai. Tini oro o Santikali ashrom bo twi dul tongnai rokno jotono no hamjakma tei chobani chibai tei norok khum hai khe chwrairok bwkha kaham, mane bwkha kwthar, chwrai kwthar, norokno bo ani kha kaham yapharo. Norokno ang kok kwcharnani muchungo. Norok hwnkha hwnkhe tabuk nokni life, nokni bobisotno norokno tabuk thik ma khlainai. Baksa buma gwnang, bupha gwnang tongo, baksa buma kwrwi, bupha kwrwi tongo na oro o. Hwnkhe norok ma uansuknai, pora suna sara duniya o kichu kwrwi. Pora suna sara duniya o kunu develop khaimaya, unnoto khaimaya. Nwng jokhon porinai, tornai, loknai, aphuru no borok bo nono sininai. Nwng pora suna kwrwi kha hwnkhe, hwnkhe borok bo nono siniliya. Jokhon norok tok cherai cherai simi tongglak, norok cheraini hoite norok tornai. Torkha hwnkhe norok tabuk simi kaham khe pori thangkha hwnkhe, tamo wngnai torkha doctor wngnai, engineer wngnai, kebo teacher wngnai, kebo nurse wngnai, kebo phuji wngnai, omo hai wngnai. Hwnkhe aphuru no borok bo, borok rok bo norokno sininai. Ar norok jodi poriya, tabuk jodi sele wngwi poriya rok wngwi tongkha hwnkhe, phaki rikha hwnkhe, mirik khai, norok poriya phaki rikha hwnkhe, norok samung tangwi ma chanai. Lephang tanwi phal ma chanai, mwkhwtwng rok phalwi ma chanai, kam tangwi ha tanwi ma chanai, omo hai khe omo da hamjak na chakri khai tongna da hamjak, bo hamjak? Chakri hamjago na? Sabo doctor wngna muchung yak tisala naigena? Ba. Engineer sabo wngna muchung? Sab teacher wngna muchung? Master, master, teacher. Sab phuji wngna muchung naigena police rok. Silai tina, sab silai tina muchung. Sabo montri wngna muchung naigena, MLA montri. MLA montri sabo wngna muchung? Khub kom na? MLA montri wngna khai khub kom. Norok MLA bo wngnai, montri bo wngnai, master wngnai, phuji wngnai, doctor, engineer jotono wngmanai. Phiyaba kaham khe ma porinai. Nokni okrarokni kok ma khwnanai, ang agi Santikali ashram hinwi khwnao. Ang agini simi khwnakha. Ang jokhon yango ADC Khumulwngo quarter o tong thangjak. A quarter tongphuru Santikali ashram hinwi khwnakha. Phiyaba ang khub nainani muchungo Santikali ashram. Phai nainani muchungo. Phiyaba jora rok kwrwi phaiwi communication khaiwi ha phainani aborok bo kwrwi. Tabuk hwnkha hwnkhe ang bahai khe sok paikha norok saida man. Yango nong ma koto tongmani bagwi phone khaio, cherai rok mwtwi mwtwi tongo hinwi sakha hwnkhe norokno bo ang nainani muchungmani bagwi yango nong ma koto bai jogajog khaiwi no tini phai sok paio. Tini salsa ya ang, teisa phainai, teibo phainai, norok bai malai phainai.